نقدروا نهضروا على سليماني. هادوك عطاو لهم الفرصه، عطاو لهم فرصة هكذا، هما بينوا باللي c'est un produit يقدر يجيب منه. يقدر يجيب. يجيب منه. جابوا في هذيك la Coupe du monde. انا ليا كان le meilleur joueur algérien في la Coupe du monde، mais بصح قبل ما بدات la Coupe du monde وال premier match تاع la Coupe du monde، c'est un joueur ما يتحسبش. بصح كي دخل هو la rentrée تاعو دار la différence. prouva باللي جابو c'était un aussi grand joueur que اللي كانوا معاه. عطيت له bien sûr، un joueur ما عطيش الفرصه. Maintenant on donne plus la chance à ces joueurs. Et parce que كاين احكام مسبقه، كاين احكام مسبقه. سمير، عطيت un bon exemple تاع la Coupe du monde 84 تاع 2014. جابو دخلوه لعب، il a prouvé بلي le produit algérien يقدر هو ثاني. ما نقولكش 100 joueurs، كاين un ou deux يلعب يجيب حقه.